Hnub no huab cua zoo kawg, thaj roob hauv pes xyoob ntoo nroj tsuag qhov txhia chaw ntsuab swb xiab xwb. Txiv, los ntawm no kuv nrog koj tham peb los. Muaj dab tsi tham tau los mas tub. Txiv, ua li cas kuv pom lawv tuaj nrog koj tham mas zoo nkaus li koj pheej cia lawv tham ntau xwb, ho koj pheej tsis tshua tham, tsis yog hais tias koj tsis muaj lus nrog lawv tham los yog ua li cas? Yog li no xwb os me tub, vim hais tias yus muaj ib lub qhov ncauj, tab sis yus ho muaj ob lub pob ntseg. Yog li ntawd, yus yuav tsum tau tham lus kom tsawg dua qhov uas yus mloog xwb os me tub. Vim rau qhov hais tias yog ob leeg txawj tham ib yam ces yuav tsis muaj tus mloog lawm no no me tub. Yog li ntawd los txiv, yog li ces kuj txhais tau hais tias yus yuav tsum tau xyaum tham lus kom tsawg no los? Kuj tsis yog li ntawd thiab, tiam sis yus yuav tham lus los yus yuav tsum ua zoo xav mam xav mam tham thiaj li tsis muaj lo yuam kev. Ho tus mloog los yus yuav tsum txawj mloog, yus thiaj li yuav tsis to taub luag yuam kev. Li ntawd xwb los mas me tub. Yog li ntawd xwb los txiv? Yog los mas tub. Laus lawm thiab, zaum ntev zoo li mob mob duav kawg li. Yog li kuv yuav tau pais sau ntej mus pw ua ntej lawm, ntsis koj mam li rov qab los mog tub.